F-FDTL no PNTL sei kaptura joven sira ne'ebé tenta halo krime iha selebrasaun Natál no Tinan Foun. Hela tan loron hira atu selebra loron Natál no Tinan Foun 2025, nune'e ekipa konjunta liuhusi FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste no Polísia Nasionál Timor-Leste sei halo operasaun hamutuk hodi estabiliza situasaun ba sarani sira hodi tuir misa loron Natál no Tinan Foun ho di'ak. Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Brigadeiru Jenerál José da Costa Soares Trix hateten, sei la tolera ba sidadaun sira atu halo krime iha loron Natál no Tinan Foun, bainhira halo krime sei kaptura hodi prosesu tuir lei. Diretiva ohin komandu na'in-rua fó sai ona, oinsá maka komandantes operasionais dezde iha terrenu ne'ebá ne'e, husi munisípius to'o be desa ne'e, koordena atividades para bele ita-nia populasaun la'o livre, liuliu iha pontu na festa Natál no la'o livre, kalan karik la hakmatek, emu festa ruma karik, iha ninia uma tuur hakmatek. Ida-ne'e mak importante ba instituisaun rua ne'e. Ne'e lei hatete ona, krime ne'e lei hatete ona kaer. Kaer. Depois mak prosesu tuir ninia dalan, oinsá mak ninia krime ne'e to'o ne'ebé ne'e urusan ema justisa nian. Ami-nia devér mak kaer. Sé de'it mak kaer. Seguransa, ami-nia lei ne'e hatete hanesan ne'e, lei seguransa ne'e la koñese ó mak boot ka, ó mak ki'ik ka, ó mak renu ka, ó mak saida ka, liurai ka, ne'e la iha, halo sala ona kaer. Ida-ne'e. Apelu mak tuur hakmatek ba hodi ba festeja Natál Ano Novu ne'e. Ida-ne'e mak importante. La'ós ba fali mutua tuur estrada, tuur ne'ebá, tuku malu, tebe malu, mak ohin hatete ona ba kaer. Komandante Operasaun Polísia Nasionál Timor-Leste, Superintendente Xefe José Soares hateten, ekipa seguransa no defeza sei la autoriza joven sira atu konsumu tua iha fatin públiku, bainhira identifika sei atua prosesu tuir lei. Asaun governu ba daruak ne'ebé mak fó ona ba Polísia Nasionál Timor-Leste ho F-FDTL, oinsá atu servisu hamutuk para garante estabilidade iha país ida-ne'e. Nune'e iha Natál ho tinan foun, ki'ik ou boot, ferik ou katuas, atu bá misa, la'o ho hakmatek, fila fali mai, polísia ho forsa la bandu ema atu hemu tua. Mas kuandu hemu iha, bele hemu iha uma laran, maibé kuandu sai ba iha estrada, halo perturbasaun, hamosu dezorden públika, ne'e PNTL ho F-FDTL sei impoin lei ho orden para atu bele garante ema hotu iha situasaun ne'ebé mak seguru. Ekipa konjuntu ne'e sei halo operasaun hamutuk hahú husi loron 20 fulan Dezembru tinan 2024, sei to'o iha loron 5 fulan Janeiru tinan 2025. João Carlos, GMN.